Une fracture là, mon petit frère, mais on dit une vision mounena, pour propager malheureusement qui se passe quoi tout. Moi Tshibata mwari bwa mkendi turi mundengeje mwamgalenga mwela mukatenta muyila kala majibu wachibuka ninga twabisonso ari tunga kalungiri mala mutula mushinga mula modo tunga lo muchilunyika muntu mema ndo mwa mukongo nizari mubaka sanda njiwamu mundengeje mwamgalenga mwela wachibuka ninga twabisonsa kalemba kalembo wa mulusongo wa mukatenta mulumbu akarishima munda munyele fukwa sende kanyiwe mulambu ilo abena kashibena menda obali bokutamfula muri yepo walumbanda ni mulanga muhweka kalemba kalembo wa mulusongo wachibi wambika ayi mukutomu kongo ni ngoye Kalonji wachimba chikangu lungu mwetu mwachilonda mbushwari minu mema njuwa kabena kamanga mbangu fuwalu mana miele kalemba kalembo wa mulusongo mulambu ilo abena yoyo imbaba ajikulu mutoyo wabari kutochini kwambika moyo kushishe kumona mwako wase chilumbu mulumbu wakalishima munda munya lungu lwa matombe ngansamba mwene mitongo mwa mushiru wakalala mulambu ilo abena yoyo mbaba ajikulu mutoyi mukalenga mukaji wa mundengeja mwa mukalenga mwela wachibuka ninga twabisonso wari tunga kalungiri mala wa mwanzari ni mutwala wabiuma walungu mbanda ni mulanga muheka wachibi wambika ayi mukuta mwetu mulukuta chini kwambika moyi Kimbwetwe mwamga bwacha kaluma na mitundu mbenga nsamba mwene mitongo akayumbi wakelekesho wake mulambu ilo abena yoyoyi mwachilunga chikunza ni ntala cha matanda mukamwala katika mwangala munda munya mbenga nsamba wakayumbi wakelekesho wake mulambu ilo abena yoyoyi mbaba ajikulu mutoyi kabengela kamanga mba kufualuma na miela mwina mulanga mpoyi mbenga nsamba wachibuka ninga twabisonsa wari tunga kalungiri mala mutula mushinga muli kwetu kakushimiye kwetu mundengeshemu nabandila kalota wali muna bilolo mbolo mbozi ngandambi obole moje kwela mutweta ebele ungajana mwena kabala mwena chala mwena ngogo abali mwakajibo jana ndongo mulenda mundingo bigila mkumom gawa mama kubigila mkwaka sansa kalongu chito habula mwena be mkwaka fanga ngindu abujitu basansa basatu mujitunga banayi mulenda basambo mbata mulongo mamkaja chabe yemi walumu wa musanta la mwango mwaka mwanya mamo abelela munyabi moyi chalele bashi munyabi mwena baba kubigila chimungo abakalonji kabeli kasam chimungo mudine ja mungu luka musama sam ekele mwena katendo bali mwalo buchibango kaja kanyinda chayo mukalenga mbigisha mwambai mumboye chimbela mbele mwembi wasami muchingala chizanga muyombu mwena kabinga dumbya katenda chimbango mabanda muketa mwena ngoni Mengu bigila bashi mwena mulenga mukampata wa mchinondo mukwagal mwena ngoi mwantumbo abakazinga chimulalele mukajanya mema kubigila mutoma yonsi musanga ntandamba ngambile ni musangila kuchinchangu chakumbele mema kubigila kalenda nsambu mutega mambodo mwena kachini mwena kangonda malaga kasambu abali mwamusari kangomba mulimiano muchibumba chichibabisha bena mwaini chibumba kachimbu chibaba nyangana byogo kalenda ababulanga chibabambula miele ngabigiri tabanza nyoni kalomumba tokumba la kwa mutobi mwena kasonga muchabanda mukuna muchahwega mulamba mungenye bwa mukananga ngama waze wamba jamugalo nintenda nabandila kalumba badi mwampatu egele kale ngwabi toka byakatambu adikanya kandambi abakanungu muchibuga tomba talala byalenga la wala bitakatenga batenga zumunda munya batenga makabini bibotambi akubambala nabi ngabigiri mulumwa kabando agutanda nikuyigila nen sabana babugana bashala kuyomba sangaya mbagitigi mumayi bana babilaje ni bashala kwibaga vashi mulibyana jesa rebe mwabi weba ngambile tuwa bwiri mumwaji china katanje kataye ndi mushale nikabidiga yomba ngata mugunga bombi mulaja chiba bana beba wawansile bamujelo jajangerego sabana kingwa mwambile bana beto ayaye ngindo abujitu kabariga kubumbila bena mbongo mucheka baluma banayi ba amwari mwena chitenga nabambila mulunyane katambanga nyoba meta ngoya ngandu sio muabambu baba meta katambanga nyoba meta mwena lungi mwena meje dikala kabo mwanya kanyungela bigola mulunyana abongesho kumpa tukidi wajiba bibanja jaba tukidi kumpe mbada kabwela muchiye dale lundi bwela mungayomba nabambila nyamwaji bulumwena chomuzi wange ba mali jibo kujabukola mwena kasonga mulandanyi
nangana tenda bana betu ayaya ndabanga mbababikila mwena bwalo bele weve muguju wakwela mujibela muntu bangoma nangana mulumyana lelu wananga manyiba kwenda tatu anye mula kumuna munga mwanga lelu nyawo musanyisha bantu bonsu egelegele dilenga musanyila idilenga wetu wakasanyila bantu bonsu muji wetu wachikishiri uti yaye kuikishe mwonyi mutomu kuna bala matengu mulumyana tena mubalele kwenu nangumanya bilenga matumbo ababa binganga bo mumanyane muwa Kalonji abantu Kalonji antito kadi amunene banga tadi talala bonumvwa kimemao mfumu chilombo wetu ewu mwamukatsai wabalengela mujito bajabula ba mukato bakabula bakatika yambula kenedele faji mwakumi kuna mitumbuka mukuna wakankelenga ne kalundu mpata miada balaji wabelejihuka kasai wabaluma bakula mikanjimba baluma bakutemba kubantu bana baluma bakushita liminu chilezelu Kalonji kampuka katenda mukulu wanyonyi katenda walutula mbuji kumionji Kalonji wakafuila simanila faji beton mkabula mpuka moma iwakalinda ntombolo ajipani mbele kwa matunga bwatuka mitu mwena ngalele mudika muyikwele chilombo animushi yangu chimwele kumonji chilombo wachisekedi mwena mulanga wa makadima wambaya mungalele mwa muhompo antambo muledi wabakalenga kulele mutoka kulele nisaka mwali mfumu wa mudibula ja muhompo wakanda mubakwa ntombolo ntombolo wa maji hoyi mukulu mwinjikila mbevu ukadi usombe ni makubwani aje bana bamuso President Chilombo mwakulu kulalika kangayi lwabe mulo wa ini mbombo chimpanga wakulu bichele makwali kwa kadima jipe ni chonto kumunga fajibe to mwakumayi menena ajilanjimba ajasuma bisote mansa kumukula mulombi kalubakanyi chisekedi batuma mulombe ni jiji alusu mbalabala wakatenda walu kwa tabitala bamba muimini bamba mujaji mumanyi wa malu bakwamba yeo chilombo chisekedi njibuka putu jibo munkunda katutu chile bintu muchimato nasamuka jamwana muleze muzulu mpuka chintonta nedisha kama ngambena muntu batuka shilanga na jilolo President wetu ewo mwabena chisenda batangela nene bena mulumba mukadenga mwamwa mungo yayi mwena mulumba kudibu besombe bihi kamenji Kamuanga jipe ni ngande lambana bangompa President Fati mwambula nguji kulambula tusui kulambula liseso wabukanena mfumo mwabene kasa waka huya kachi mwena mutaji wa chilumba kasa huji lampunde ya chilanda wabu chilanda kushalo shobola mwadi President Antoine et President Félix Antoine mwabene chela wakumbu wakuma ya mwanza lomba nsubula kakengeshe babu mukalenga ngwama kabukala kantwa milandu wa babilemu President Chilombo mwakuchinchaku mubela ngeleka wa kupyamo mwabwendo wa matalisenda wa byamo moma yengo wa mchachache mwafumu mala wakabongu mwena moyo waku ba mujimba mukwaka
kasila wa mkanda mbele muhanga kwa Tshibata mwamukena nkuna mungale la nzubo wa bilumbu lelo ngalelo kadi nzubo wa bukalenga mukalenga mwena nkola mfumu Chilombo mwakumpasi ya tububu kudiziba jamunka mukalenga mwena nkola wabisolo mukwa kanjinga nyoko wabitulu kwa betibenga wa mahumbe tikala kundula mai baje mukalwe bena pe balumi anani bakajana nontele zebilenga swachingwa kujila mu bisanji ngoma ni byondo bilada hambe mbula wa mudimbi chipi bokafikisha bena mundu babunda ntambo babunda ngashama kacha mwana onko bekimbunda hamwaba mukalenga ngwaji mpele wakanyinda dikambi ya kwichi kwa chino nindo wabuchitoko bikila bantu hashi bamwana baja lumbani Chilombo kabamba kamata wachi sekedi wa mulumba etene wanu sali ngali kweli mungombe mbwele mundu bu ekusangana fa Tshibata mpatoka hambele kusangana Chilombo President Chilombo mwabelengela bajibelengela nelentulu wawo kampu ngamelengeli kamelengela mangi nkumbi wa hamayi kabeto mkwata ndichanza chimoto nyonyi ka fudisu na semkwele mujitu ja mebe Chilombo chitale wakujanjela kusama nzulu yabikuka ya mulonda hanyimo chibenye wakwikila monsanga bana banyonyi bikila hansi mu mashinda fedi nzebuka ja Chibukondo Chilombo nzebuka ja Chibukondo wakasala Marta taweto president weto kadinga dimikila nkanda mane mwena kajomba kajambe kwena ntanda Beje wani wantele zebilenga kabo mbudi wakwa mwimbe tifuku byaya Gilenge musangi layi waba moyi bomengo mukwa jombo layi mwanja mvita mwaba de bajombo lanshi mekwa ni shamari honorable mwabe nambiye balwadwa mvita kajeku jeku wakumala makwela chovu kudikambi je mutata chika mutata wabukonda bushalo konga munyenyi kabongu tsinga tsangejinga no wakadima kabongu tusanga muniyende kuli popo muluma montutu wakubigila japo ali kutonda mtotonji mwibaki Sima. Mtotonji mwibaki chitaka wako mpinda mulaya bwangu wakati iwanyo ni mwenze bilenga papa bwa kutwa chilaka jondo geto kajambe ni mwena ntanza konseye wanyi babenda kabombo Nweno bedi Chilombo wa chisekedi watu lemine yeye bilenga kano lukutwa shisha mwaki nkusipi tikachikimi hangi la chingaji anubela ngana mapo kino ukiseka buye Chilombo mwana hu Aboka wani amunene batwelele meje kabombo shimemila ala baba tuvukwila kubyanza sitawo maya hakuna bahela hachiyoyi ekuntunisha nindu mwangazanga mundi nkutembe musiki kuni muntu utenda mukalenga wenda kabombo mwaja mpita ngakweji Chilongo ngimbi manje ngingome timba ngeji miyombo muchondo kasala ngela kudi chibala mukwansombi ndi wakwitu mwena mazemba kasa mwana kamuye mujalango lo wamkende mbula mumana kulonga
kushale lichim bitobwe Abonnez-vous, partagez. Abonnez-vous, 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 partagez, partagez.